Belai khe koktwma kotor hai khe ba koktwma lachijaknai koktwma. Tamni hwnkhe Tiprasa kami amchai rogo tamni bagwi unnoti wngmani mampli nukjakya. Wanjwi bosong rogo kwbangma unnoti wngmani nukjagwi tongo. Tiprasa kami amchai tini bo Doirampara PHC sakham nok kwtal no twiwi belai khe ur nanglaijak. Tiprasa kami amchaio PHC sakham nok, PHC sakham nok manwi nai. O manma jaga bo Tiprasa rokni birman tai kakphalailiya. Oro bo duplicate hai khe nokol khe sadwi nai sakham nok tangmani nukjagwi tongo. Omno twino tini Doirampara ni lukurok nogo aswk tongliya ongkhorwi nai khorang tisanani nangkha. Naitongdi choya kwrwi kwtal yapri. Twi bebak walo ai bo. Kising tong ta, kising ke kising no masi butui phone khlai no. Emne khe bisingo kuno mane twi rok hai khe watwi rok da kalai. Adino watwi dino le mani chu wng ko kisi nuk ta wal a saka o sak. Mane twi kalaimani mane kisi ta. Kisi ta watwi thak ta. Watwi thakjak ba. Twi jomukjak khe kalai kham ble. Ayang sato kisi kisi ta. Twi jom. থাকেন, আমরা তো লোক আনছি, পুরা পরিষ্কার করে আমরা কেমিক্যাল, দুই লেয়ারে কেমিক্যাল দেবো, বুঝলেন না? কেমিক্যাল দিয়ে সেটা একদম বাকি কোনো কিছু থাকতো না। না, বুঝি। কেমিক্যাল না, এটা তো ঠিক না। আমরা চাই এটা, আমরা এটা যাতে সুন্দর হোক। আমরাও কত আনন্দে আসলাম, আমরা এনো একটা বিল্ডিং হইছে, ভালা বিল্ডিং, যাক, সামনে দিকে। Chwng phai khna phaikha, hai khe ba sat phatijak, twi kaya, kwbangma bisingo phatijak rok, ba selotep thejak rok nuk phaikha. Nai no chaya, tangwi hwnkhe thaisingo, thaisingo sai thanai bo saka, hinwi khe ekdom omo to chini elakani bagwi nike khub hamya, tangwi hwnkhe chini amchaio, chini amchaio sana thangkha hwnkha hwnkhe kunu kaisa kaham se hospital kwrwi, tangwi hwnkhe jodi chwng jekunu borokni nogo in case by chance accidentally ba kunu kisu hamya wngwi thangkha hwnkhe chwng doctor phatsa naijakna thangkha hwnkhe borok thana nang chwng nangkha khe chwng Agartala thana nangnai, hwnkhe Bishalgarh thana nangnai. Hwnkhe chini amchaio kaisa hospital tongo, o hospital chwng kaham khe khaina rwngmaya hwnkha hwnkhe chwng elaka bai se chwng jotono ek kota wngwi khe chwng omoni bagwi ma bachalainai tei o hospital chwng jesa khe phano kaham khaina rwngna nango. O samung khaima rok o je sat saka crack wngmani bisingo je wall phatijak tongmani ah jaga white colour ni sellotape thepajak tai building ni yang ukuluk digi side o ah jaga joto jaga no crack tongo saka o. Abo erom se crack kotor kotor, by chance abo 1 year bisi hwnkhe 1 bosor tongo no, aboni pore o je crack ni onusare hwnkha hwnkha building rok hoi thangani hai ma tongo. Abono ang aswk sanai. Hambai. Oro ta kaisa khwnama khe hamo hai. Oro sakham nokni sak nainai. Hai khe ba doctor, hai khe ba doctor jwk hwnjak mano, nurse hwnjak mano. Boni khuktwi khwnao oro twi kaya. Hwnkhe twi kalaio watwi phaikha hwnkhe. Omo hai rok bong thani o kok kasai tongo hwnkhe norok oroni para basingwi elakani wngwi nai tam saklainai muchung. Abo to thik, thaisingo samani, abo thik tongo. O jaga je chini Doirampara PHC ni, o jaga ni nurse in charge, bo saka je oro twi kwlai hwnwi. Abo kubui kok, tangwi hwnkha hwnkhe sat saka se phatijak hwnkha hwnkhe twi tola kwlainani room bisingo hapnani bo bwswk nang ba. Twi watwi phaikhe khe twi kwlaio. Saka hwnkha hwnkhe tai o je twi kaya hwnwi samani, abo hwnkha hwnkhe je line tongmani, Tabuk chwng phai nukphaikha tanki o, mane Sintex o sat saka Sintex o twi kwrwi. Hwnkhe a twi ni je line tongnai bini department bai abo to bo sai manai, abo bai khe twi kana khe abo to bong hospital ni onusare no khaijaknai abo khe. Nini sinimung kisa? Ani mung Bablu Debbarma, ang chini Doyapara bisingni no khoroksa adong tei o amchaini borok. Hambai.